Hello, ladies and gentlemen. This is another episode of English Chitchat. ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอ่างหมอสวัสดีค่ะ Hi there. It's another month, another Q&A live. สวัสดีค่ะ We are now live on Facebook and YouTube. Let me check if we're going live right now. Everywhere is supposed to go live. Okay, let me check. Okay. Hi, สวัสดีค่ะ If you're here, please say hi. Yeah, if you're here, please say hi. I don't have anything else to say. สวัสดีค่ะคุณนอน NPR as online. Hello, happy Monday.Your name is Non from Nonthaburi. Wow. I used to live in Nonthaburi as well, but not anymore. Okay. คุณยานิทา Wow, you're beautiful. Hi. คุณ Aries, good evening. From Malaysia, right? I remember you. คุณ A Sheng, hi. คุณชนทิชา Hello, hi. คุณ Cecily, hi. คุณ Bob, good evening.Alright, for every episode of English Chitchat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English. Because I myself always make some mistakes. So English Chitchat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully this can help inspire you to get over your fear as well and to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. All right. Okay. Oh, we are starting already. Hello. ขอเทคนิคสำหรับการฝึกฟังภาษาอังกฤษ we're gonna get to that เดี๋ยวกลับมาตอบนะคะเดี๋ยวทักทายทุกคนนิดนึงนะคะคุณนวรัตน์สวัสดีค่ะ Hello คุณดาว Hello คุณอดิเรกฮัลโหลคุณศิรพัฒน์ฮัลโหลคุณกฤษฮัลโหลคุณมาริสาฮัลโหลคุณสสิเกตคุณโดนี่คุณพ่อปีคุณจันศิลป์ใช่ไหมคะคุณนวรัตน์ from Japan how do we say konnichiwa no it's evening how do we say good evening okay I'm so bad at Japanese okayคุณบิว hello คุณผู้คุณธีรศักดิ์นะคะ alright okay now so before we start asking questions there's already one question once again today is a Q&A ตอบทุกปัญหาเป็นภาษาอังกฤษนะคะอาจจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษในการเรียนก็ได้ maybe it's something that you are struggling with learning English or maybe it could be something else that I might be able to share.If I don't know the answer, I might just try to find the answers for you. And once again, this comes at like first come, first serve basis. So let's do this. But before that, of course, every English chat, we have a warm-up talk. นะคะทุก English chat เราจะมีการ warm up กันก่อนให้ทุกคน exercise นิ้วในการพิมพ์มาก่อนนะคะโอ้ยตายแล้ว Okay, so let's do 3 words for July 2022.What 3 words would you give to July 2022? What is it like for you? July 2022? Oh, yeah. Japanese is good evening is konbanwa, right? Thank you. Okay. All right. 3 words for July. Let me think. My 3 words for July would be...Challenging would be the word. Another word would be fun. Yeah, I get to work on a lot of great projects. Challenging, fun. Growth, I think. Is that a word? Yeah. Growth is probably also the word. There's a lot of things I've learned and I feel like I've grown in July. Okay, let's do 3 words for July is I love you. Oh, okay.And คุณสุจิราใช่ไหมคะ work more works work harder yes เราอยากสู้ชีวิตแต่ชีวิต
สู้กลับนะคะ Okay, let's share three English words for your July. Maybe it's different. It doesn't have to be positive. It doesn't have to be negative. It's your month. คุณ Cecily said exhausted, excitement, improvement. Oh, exhausted, excited, improved, right? Okay. Oh, sounds like a not too bad of a month, right? Kun Ruby said calm down and keep working. That's more than 3 words, but yeah, calm down, keep calm and keep working, right? Calm is like a state of being calm. นิ่งสงบใจเย็น right? Calm down is when you tell people calm down คือใจเย็นเป็นการบอกให้คนอื่นใจเย็นลง so if you're calm, yeah, you can say you're calm and keep working means yes, keep working, me too. Okay, when Aries has price increase for literally everything, but good news is I think the oil petrol prices is going down, so it should be a good news. Okay, คุณเปตองใช่ไหมคะ wow, you're beautiful. Okay, start change challenge. Oh, good คุณสุนชัยสันชัย hottest, but isn't it raining? This you mean the weather or you? Ooh, I'm pretty hot or something like that. Okay, yeah, could be. Okay, maybe if it's the weather, but it's raining cats and dogs almost every day here. Boring. I feel you. Okay, no money. Oh. Ha. 3 words. Follow อาจารย์ชัด keep running. Okay. คุณ Sir Sa, or is it 1 2 3 4? Opportunity, chance, challenge. Ooh, nice. Okay. คุณ Crudine said can do everything. That's 3 words. Okay. That's nice. Okay. All prices increase. Okay. Okay. Stress, boring, empty. Group hug for you. Okay. FYI for your information. Okay. First salary month. Oh, congratulations. Okay. Streaming, flooding, delete. Interesting. Okay. Kun family outing. Said play it cool. Okay, keep cool, play it cool. Yeah. Disappointed, ผิดหวัง do it again ทำอีกรอบ succeed สำเร็จ perfect. Okay. All right. COVID still after almost 3 years. Inflation, recession. Okay. Improve practice. Happy good month for you. Start, do, complete. Oh, thank you. I love your accent. Thank you. Disappointing, trying, hoping. Let's keep hoping. She is breath. You mean breath ลมหายใจเหรอ Oh, she is my breath. PO is here. Yeah. Challenging, trouble, superb. Ooh. To the moon and back. It's great to have you back. Okay. Drain, rainy season, right? And enjoyment. Okay, what's the topic? Today's topic is there's no topic. It's a Q&A. Okay, now let's start because today every last week of the month we have a Q&A. Once again, please you can send your questions and then I with the brain cells that I still have right now operating, we'll try to answer as many questions as possible. จะพยายามตอบคำถามให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตอบได้นะคะขออนุญาตเรียงตอบ first come first serve นะคะใครมาก่อนแล้วก็ขออนุญาตตอบก่อนนะคะ and what else my brain and yeah if and I will also try to be brief trying to be brief so that we can go through as many through many questions as possible นะคะจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดเนาะ
but of course yeah, if I have already answered a more elaborated answer in any of the videos that we have already published, I will tell you exactly where to find the answer. Sounds good? Let's start. Okay, please send in your question. Okay, can I just go back to the first question that show me that someone sent to me at the very beginning? ขอเทคนิคง่ายๆสำหรับการฝึกฟังภาษาอังกฤษครับ Okay, there's a best video that you can go watch and you will find the detailed answer. That video is called เดี๋ยวฝากแอดมินส่งนิดนึงนะคะวิธีฝึกฟังภาษาอังกฤษ I think on ฝรั่งอังกฤษ YouTube and I think it's วิธีฝึกฟังภาษาอังกฤษง่ายๆ or something like that. Let me show you where is it? Yeah, it's the one with my funny face, this one. 3 เทคนิควิธีฝึกฟังให้ได้ผลอย่างรวดเร็ว this video right here, so you can go find it on YouTube, yeah ฝรั่งอังกฤษ YouTube นะคะสามารถไปดูได้เลยนะคะ mostly you want to start with something that you find interesting for yourself. There's no one best channel, one best video that's good for everyone, yeah it's not one size fits all นะคะมันไม่ได้มีวิดีโอไหนหรือเทคนิคไหนที่แบบว่าทุกคนที่ฝึกภาษาอังกฤษต้องใช้แบบนี้หรือดูอันนี้เนาะลองเลือกจากอะไรที่เราชอบก่อนเราชอบดูหนังเราชอบฟังเพลงเราชอบพอดแคสต์ลองเลือกในฟอร์มหรือว่าจากคอนเทนต์รูปแบบที่เราชอบอะไรก็ได้ที่ start with something that you even though you might not understand 100% you still want to listen to it you still want to learn about it find that and do it consistently even though you don't understand 100%. Sounds good? So that would be the best answers. Yeah. I like this one. The 3 words for July. Love yourself first. Wow. คุณอภพร smile, fighting, success. คุณสาวา pop said work and work. High five. Okay. All right. Okay, very interesting question from Kun Cecily from YouTube. Now starting reading means you have started reading English books. Good for you. I encounter a lot of unknown vocabulary problems, which means I have to search for the definition all the time. Should I change the book or continue reading it? The thing is, even though you have to search for the definition of the words all the time, are you still enjoy reading it? That I think would be the main question. Do you like how you find, once you find the definition, are you still enjoying the books or you feel like you have lost all the joy in reading? That would be the second question that the first question you ask yourself. Do I still enjoy the process of reading? Yeah, because if it's not too enjoyable, you might want to find the alternative, some books that use a simpler language, maybe, right? So that, because otherwise you would force yourself, and if you were to force yourself to do something, it wouldn't last very long. ถ้าเราต้องฝืนโอ้ยเพื่อให้เขาบอกว่าแบบอ่านหนังสือมันดี right? So you want to make sure that it's something that of course it might be hard, but I still enjoy doing it somehow. I still like learning about the new things from this book. Then that's a different answer, right? Let's say that if you don't find joy about it anymore, you might want to switch to other simpler options. Another thing that would help, the second thing is that, do you really need to translate or to find the meaning every single word, like word by word? Or is it possible for you, if you still enjoy it, is it possible for you to like search only some main keywords? Let's say if there are 10 words in that sentence, can you only search like 2 to 3 and trying to guess the meaning from the context? เป็นไปได้ไหมที่เราจะสามารถลองแปลอาจจะไม่ได้ต้องแปลทุกอย่างแต่ลองเดาจากบริบทแล้ว connect the dots out นะคะถ้าเรายัง enjoy นะลองดูว่าถ้าเราไม่ต้องหาความหมายทุกคำเข้าใจแบบ100% เหมือนเราฟังเนี้ยต่อให้เราไม่ฟังเข้าใจ 100% อ่ะแล้วเราพอ make of it you can make something of it ยังพอเดาได้เนี่ย
เราก็พอไปต่อได้ if it's not examination wise นะคะถ้ามันไม่ได้เพื่อ exam นะเพื่อให้เราพอเข้าใจคร่าวๆ maybe try to connect the dots without having to search for the definition or to interpret everything. Is that possible? If it's still like if you enjoy it, okay, maybe try this. If you don't enjoy it, maybe you can try simpler version. Or maybe if you want, you might want to start reading articles. Yeah, start reading articles for a few months or something like that. Takes time with it, something with shorter, simpler language, and learn and keep collecting your vocabulary from there. And then you can start reading books. That's also a way to go. But you have to determine for yourself whether or not do I still like the process of reading it. Yeah, I hope that answered your question.พี่อุ๊ okay. That's what's exactly that I was mentioning just now, right? About listening skill. So listening skill is about recognizing the sounds and be able to interpret the sounds, right? Recognizing what is it or something like that, what sounds it is, and see how that sound or understand how that sound represents, right? So there are many ways to do this, but I would say the most important thing to think about when you the many techniques, yeah, but to think about this is how can I, number one is how can I listen to this consistently? So it doesn't matter that much how long you listen to it today. It's a question whether or not you can keep listening to it again and again and again and again. Yeah. That's the first thing. The second thing is that it's not only about whether or not you can understand the sound. Can we use something that we have listened to, the input, to turn it into the output later? Because if you only take in new information, but you never really use it, you would forget it anyway, right? Or if you only take in new information, you, okay, maybe I understand, but you don't really get to use it, it's harder for you to retain it in your memory. So two questions, two things to consider when you are improving your listening skill. How can I do it consistently? Is it fun for me? Is it simple enough for me? Am I learning something from it? And number two is, what is it? Consistency and ow, hi. Am I using the things am I using the things that I'm listening to turn them into output, to use them for speaking, to use them for writing later on, because that's determine whether or not you're going to remember it in the long run. Yeah, I hope that answered your question. Am I teaching IELTS? Not in the course นะคะถ้าเป็นคอร์สออนไลน์เนี่ยเรายังไม่ได้มีคอร์สสำหรับการสอบโดยเฉพาะ there's no like a specific particular course that we teach mainly about IELTS, but I have been teaching in the private sessions นะคะก็ถ้าใครที่สนใจจริงๆนะแล้วรีบจริงๆนะแล้วน้ำไม่แน่ใจว่าตอนนี้สล็อตเป็นได้ไหมนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ถ้าใครที่ต้องการฝึกจริงๆนะสำหรับ IELTS โดยเฉพาะมันไม่ได้มีคอร์สมาให้แต่ว่าI can teach it in private sessions. Yeah, in private sessions we have done that for IELTS. So yeah, but we don't have an online course for that specifically.นะคะ, that is why. Yeah. So yeah, if you want to really go down to the specific of IELTS examination, probably the VIP one-on-one, just you and me, private session would be the solution for it. Yeah. Okay. Where was I? Where was it? Where? อยู่ไหนแล้ว Oh no. Oh yeah. Anyway, good news is I just wrote a script and then I'm writing the content about preparing yourself for speaking exams. Yeah, English exams. So like IELTS and TOEFLs and interviews, something like that, which would probably gonna come out next month. So please stay tuned for that. Yep, that's all I have to say. คุณอดิเรก said, why are you powerful passion? Why am I having a powerful passion? I
might have to, like, I don't think so. I don't think so. I might be able to communicate in a way that you can feel like I'm passionate, energetic, enthusiastic. But usually you probably wouldn't believe me, but I'm actually an introvert. I'm also a homebody, and usually I would be like hibernating like this. I'm not even sure if I wasn't really sure about what my passion is, to be honest with you. I feel the meaning, I feel the purpose in what I do. I like helping you learn. I like teaching. I like facilitating things, but I'm not sure about passion really. But yeah, I think it's maybe the way I communicate that seems like, oh, yeah, which for the introverts out there, it's a skill. Yeah, to me, it's a skill to be able to communicate with seemingly with passion and energy somehow. I hope that answered your question. It's not a question. That's not a good answer, but yeah, here you go. Oh, nice. เรียนภาษาอังกฤษยังไงให้ไม่เบื่อ Excellent question from คุณชนทิชานะคะ I think the keyword to this would be personalize it. There's no one best solution for everyone นะคะคือบางทีอะเวลาที่เราเรียนจากในโรงเรียนหรือว่าคนนี้เป็นแบบนี้สอนมาแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเรียน grammar มัน I'm not saying that grammar is a bad thing หรือมันต้องเข้าใจพื้นฐานหรือมันต้องท่องจำกฎมันต้อง right there's no one single best way to achieve fluency if we're talking about fluency ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการสื่อสารนะคะข้อดีมากๆเลยคือมันคือ something that you can personalize yeah so I think the key word would be personalized learning yeah personalized learning means you can make it personal make the process personal for example English luckily learning English it can be in many forms มันสามารถอยู่ได้ในหลายรูปแบบนะคะมันอาจจะอยู่ในรูปแบบหนังก็ได้เพลงก็ได้วิดีโอก็ได้ YouTube ก็ได้ vlogs ก็ได้podcast ก็ได้หนังสือก็ได้บทความก็ได้ social media post ก็ได้มีมก็ได้มันอยู่ได้ในหลายรูปแบบมากๆเลยเพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือลองหารูปแบบที่เราคิดว่าเราสามารถหรืออยากที่จะเสพมันto me if I were to learn in the way of like okay I need to go to class and I need to remember all the 12 tenses I think I would die from boredom too not exactly always academic from the very start but I start learning English because but start achieving the fluency because I really like a YouTuberติดยูทูบเบอร์คนนึงมากแต่ก่อนก็เลยทำให้อยากฝึกพูดภาษาอังกฤษให้เก่ง yeah so that's how I start passionately maybe learning English so I think the things that would help you a whole lot is to really find something that you like in English and personalize it there's no one best application no one best YouTube channels or one best technique for everyone you find the one that works for you yeah Oh, P5 interesting question when will you open or start 21-day English transformation course again ต้องมีซาวด์ตลอดเวลาsoon actually can I let the cat out of the bag can I let out some secret within these 1 to 2 months เคลมแล้วกดดันแล้ว1กดดันไปแล้ว1 within this 1 to 2 months yeah soon so is the answer coming soon yes and we just had a meeting with the team and we are preparing for the best experience and also the launching date so please stay tuned for that นะคะถ้าเกิดสมมติว่าสนใจแล้วกลัวลงไม่ทันเพราะว่ามันรับจำนวนจำกัดใช่ไหมคะกลัวลงไม่ทันสามารถทักไปที่ inbox เนาะแล้วก็ขอ
ให้แอดมินช่วยส่งแบบฟอร์มแจ้งเตือนให้นะคะแล้วเดี๋ยวพอคอร์สเปิดปุ๊บเขาก็จะทักไปแจ้งเตือนหรือว่าส่งอีเมลไปแจ้งเตือนให้นะคะ Thank you so much for asking โอเคขอเทคนิคในการจำศัพท์ค่ะ there are many techniques จริงๆมีวิดีโอที่น่าจะช่วยเรื่องนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรื่องน่าจะเป็น4วิธีฝึกจำศัพท์ let me scroll through real quick ใน YouTube มีไหมนะมีแต่ว่ามันอยู่ไหนแล้วเนี่ยอาจจะลอง search ในฝรั่งอ่านหมอค่ะมันจะมี4วิธีจำคำศัพท์ให้ติดหัวไปตลอดกาล or something like that แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย in reality of course when you have these 4 information it will help you a lot so first you need to have the sound you want to know the sound information คือถ้ารู้จากคำเขียนอย่างเดียวเนี่ยยากที่จะจำได้มันต้องมีข้อมูลเสียงด้วย the sound yeah you want to hear it and be able to remember it the second is the picture you want to remember you want to have the picture information of it เราจะอยากได้ข้อมูลภาพด้วยอะไรที่เป็นภาพเราจะจำได้ดีกว่าเดิมกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้อ่ะมันมีการทดลองอ่ะ there's a research yeah an experiment where they ask people if they can recall things and usually people best recall memory in terms of pictures นะคะถ้าเกิดจำเป็นภาพเราจะดึงข้อมูลกลับมาใช้ได้ดีกว่านะคะกว่าแค่เสียงหรือแค่ตัวอักษรเฉยๆนะคะ and the last another thing I think is personal connection if that information is personal to you เช่นแมวบ้านข้างๆบ้านเราหรือพิซซ่ากับพิซซ่าที่เราชอบร้านนั้นนู่นนี่นั่น if it's related to you somehow you would remember it better นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมี personal connection ด้วยก็จะยิ่งจำได้ดี last but not least is whether or not you use it อันนี้สำคัญที่สุดเลยมีเสียงมีภาพเนาะ sound the image the personal connection and whether or not you get to use that because if you keep noting down I write down new vocabulary cat mail no matter how many times you recite it's still very very difficult to understand to memorize it so what we do is we try to once we learn something we want to use it right away เรียนอะไรมาแล้วเอาไปใช้เลยถ้าใช้เมื่อไหร่ it sends the signal to your brain saying hey this information these vocabulary are important to me because the brain doesn't understand that like ท่องหลายรอบมันคือเอาไปอย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เอาออกมาใช้เนี่ยสมองก็จะนึกว่าก็ไม่เห็นใช้เลยนึกว่าไม่จำเป็น something like that so you want to use it so 4 things sound image personal connection and use it right away I hope that answered your questionฝรั่งอังมอฟิจอ yeah I hope I'm helping as many people as we could yeah interesting คุณ KU Rock best English series ever shall we vote let's vote what do you think are the best English series or TV series ever to be honest with you คุณ KU Rock I'm not a very big fan of series I think it takes a long time to finish and I just like a movie something that I can finish in not the best series ever. I think a lot of people would say Friends. Friends, yeah. I think Friends would be the top one. How I Met Your Mother would be the second one. Big Bang Theory, maybe some people might say Big Bang Theory, the classics. And The Office, maybe. Some people might also say The Office. But for me, I just found I never really finished any series ever. But something to recommend you เฮ้ยมันดีมากทุกคนโอ้โหนี่โปรโมทเหมือนได้ไอ้นี่เลยนะเนี่ยเหมือนได้what's that called commission but there's a series on Disney Plus called The Dropout it's about these there's like a startup
which is like kind of like a fraud startup called Theranos. It's about like blood testing machine or something like that. And yeah, the main character who is the CEO, she kind of fooled everyone about this like unicorn startup. Super fun. Like I got addicted. Like I never thought that I would be into any series ever, but this one was so good. You should check it out. The Dropout. ดีมากสนุกมาก The Dropout. Yeah. But yeah, I would love to know what you guys think. Kun Jum Phil Forte. How to pronounce S after T? Fist. Oh, that's not easy, right? So fist, cats, but cats it's like sometimes when the sounds are quite similar. There's this thing called linking sound. I'm not a pronunciation like super linguist expert in terms of IPA, but sometimes they link the sound to it. So fist, yeah, fist. Yeah. And then sometimes you silent the first sound. Sometimes, for example, cats. You don't say cat. เพราะว่าเสียงมันจะซ้ำกันเพราะฉะนั้นมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า linking sound. Actually, this is in the pronunciation course. But if the sounds is similar to one another, sometimes you silent one sound and you link it together. For example, cats. So you don't really say cats. เพราะว่ามันไม่งั้นมันจะเป็น So you say cats, fist, yeah, fist, yeah, something like that. So you link the sound together somehow. ถ้ามันเป็นตัวลงท้ายนะคะ Why haven't I seen Teacher Kana recently? I'm here. I'm not going anywhere. Please don't leave me. Kun Nawara said, I still want to learn with you, but now it's my bedtime in Japan. I see. Have a good night. It's okay. You can replay or watch the record version of this later tomorrow. Have a good night. I'm seeing you again very soon. Why does everyone type in English? Because it is English Chitchat today. เพราะว่าอันนี้เป็นรายการ English Chitchat ค่ะก็เลยฝึกมาใช้เป็นพื้นที่ให้ทุกคนมาฝึกใช้ภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ คุณซินดี้พี่ซินดี้ said how can I separate my mind between listening to you speak English and watch Mission Impossible 3 with soundtrack it's to stop Mission Impossible and focus on me. Just kidding. There's a danger in multitasking. I don't know how you're doing it, but I don't know if anybody could do it, but yeah, I don't even know how to do that. But thank you for making me a competitor between Tom Cruise and Mission Impossible. So yeah, enjoy both. Do you speak English in Thailand? If not, why are you so fluent in English? Yes, I speak English in Thailand, and I also help encourage my students and my team and people around me. Usually my students to speak English, even though they are in Thailand. So sometimes we have this limitation of like, okay, I am. And I feel like there are a lot of people, not based on the location where they live, but how they practice in their everyday lives. So I use this English Chit Chat as a platform for me to practice my English as well. So while a lot of you might think that you are practicing English with me, I'm also practicing English with you. And I want to be able to provide the space where we can talk in English and nobody judge us. And so this is the space where we can practice, yeah? Or maybe just any language, yeah? Just any language. But yes, the answer to the question is yes. I'm still learning every single day and practicing English every single day. It's probably why I'm still fluent in English, hopefully, because I'm still using English every day, regardless of where I am. Yes.
Ooh, Kun to the moon and back. Could you please share some tips how to think in English instead of creating or arranging Thai sentences before using it? There's a perfect answer for you, and it's in this video. I keep selling my videos. เดี๋ยวฝากแอดมินส่งลิงก์ให้หน่อยนะคะ There's this video where I explain in detail. It takes about 8 minutes to watch, but totally would explain everything that you're struggling right now. So this video เทคนิคคิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้ลื่นไหลไม่ติดแปลในหัวนะคะอันนี้ได้เลยนะสามารถเข้าไปดูได้เลย I promise you it's worth taking a look at. โอ้ขายวิดีโอตัวเองเก่งเหลือเกิน yes but basically is there are steps that you can take. Yeah. Okay, P.O. Interesting. How can you do? What can you do when you have many words that you cannot catch? Oh, okay. If you can't catch the word that people said, right? There are many ways that to do this. The first thing is to ask them right away. That's like short term, right? To ask them right away. Come again. May I beg your pardon? I beg your pardon. Sorry, like could you clarify, could you explain to me again, could you do you mean something is to ask them right away, right? But if it's something that it's really one way, you couldn't just interact and tell them slowly please or for them to say again. Another thing that you might be able to do, it takes time, people. It's probably going to take time for us with more vocabulary gain and with more listening practice as well. But something that you could do is try to connect the dots. Yeah, trying to connect the dots, and maybe while listening to something in your listening practice, while listening to something, you might want to note down some keywords that you hear and trying to make of it without having to be able to catch everything 100%. Does it make sense? คือเราอาจจะไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างก็ได้แต่ลองดูแบบถ้าเรามีเวลาลองฝึกฟังนะคะลองที่จะจับเป็นคำๆลองที่จะจับเป็นคำๆดูซิว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจับเป็นคำๆแล้วเราพอจับจุดได้ไหม connect the dots ได้ไหมนะคะแล้วค่อยๆเพิ่ม vocabulary ไป another practice that you might want is to listen to something that you can test whether or not you understand and come back with like and check what they said. Yeah, I think there are a lot of like British Council Learning English or YouTube video with subtitles or maybe movies. You might want to try the first time without reading the subtitles and the second time learning from the subtitles and note down the things that you hear. Something like that would help you. Test first if you can understand it, note down the words that you can catch and then come back again to see the answers or to see the subtitles. Yeah. Kun Chavaniu Namping. I think you missed my question. I hope you don't mind me asking again. It's okay. อ๋อพี่รหัสเหรอคะ How can I explain code brother sister system to English people? It's I think it's very deeply rooted in Asian and especially Thai culture. I don't think I'm not sure if it's the right answer to this, but if I were to answer, I think it's pretty much like an activity, yeah, to tighten the friendship between people in universities, right, or between the students, so that it's like I would say it's, if I were to explain it, if someone could do it better or could explain it better, please do suggest me. But I think it's probably more of like an activity to tighten the relationship or the friendship between students from I think the sophomore and freshman or something like that. And it's like also pretty much like welcoming activities for freshmen, right? So that they feel connected as a part of the society, of the community, something like that. Yeah, that's not a really good answer, but I hope that helps. Yeah, it's more like, for example, when I was doing videos like
explaining for Mahidol University as an alumnus, it's really hard to explain the concept of รับน้อง yeah, so sometimes we say student orientation activities, sometimes we say welcoming activity as well, but of course you always have to kind of elaborate what it's for. So yes, it's it's an activity to connect between a freshman, sophomore, or a former student, something like that, so that the freshman doesn't feel like they're lost in the whole big wide community of people already know each other. Yeah, something like that. Is there any free English language proficiency test with certification and widely accepted? I have absolutely no idea, to be honest. I'm not a really exam person. I think there is, but I have no idea. Yeah, to answer this question is I have no idea. I think there are widely accept. I'm not sure because widely accept. I'm not sure, but there are many options out there. Some are self-access. Some are because you need people and resources to do that. To be able to, you need the examiners and you have to hire the examiners. That's why there's a cost to it, right? So I'm not really sure if there's any, and the one that is also widely accepted. If anybody knows, please share us in the comment. Oh, okay. Okay, Kun Sasiket said, my team is in India. Okay, they are in India and it's hard to understand the accent. Okay, so any advice? The advice would be to familiarize yourself with the sounds, somehow. So you might want to really immerse yourself in the sound. I studied in India for high school, and of course, at first it was really difficult. But the fact that I'm actually living there and hearing people talking in the accent every single day, I find it easier once you immerse yourself in that sound and you familiarize yourself ทำให้เราคุ้นชิน with that sound. And the way that you can do this instead of asking them talk to me all the time is maybe to find the videos, to find the YouTubers, or maybe talks or something that could give you the listening input in Indian accent. For example, listening to what's his name? Let me search. What's his name? Oh, the Indian CEO of Google. Sundar Pichai, Satya Nadella, all these talks, or maybe TED Talks in India, something like that you can keep familiarize yourself, keep immersing yourself into that sound until you could recognize the sound patterns that, okay, they speak like this is how they pronounce the S sound, this is how they pronounce the T sound. All these things would help you. Yeah, it would help you a lot. Are tenses necessary in real life situation? Are tenses important? Absolutely, they are very important. Are memorizing every tenses by heart necessary? Not really. Ugh, I feel bad for saying that, but no, not really. I don't remember it. I don't remember 12 tenses. I couldn't really recite it by heart. Sometimes I have to look up what the structure of them are. I think I use mainly the four tenses, like present, past, future,
present perfect, something like that mostly. But other than that, can I use it? Do I use it occasionally? Yes. But do I feel the need to remember it or memorize it or be able to recite it? No. คือมันไม่จำเป็นจะต้องท่องจำทุกๆอย่างทุกๆกฎได้เพราะเวลาที่เราเรียนเนี่ยเราไปสอบเนี่ยมันมีเรื่องของความถูกต้องแต่ in real life communication even if you miss some tenses you use different tenses for example you wanted to say ฉันไปทะเลมาเมื่อวานนี้สมมุตินะว่าเราพูดฉันอยากจะพูดว่าฉันไปทะเลมาเมื่อวานนี้ and then you said what's up ฉันไปทะเลมาเมื่อวานนี้เขียนว่าไงคะพูดว่าไงฉันไปทะเลมาเมื่อวานนี้ฉันไปชายทะเลมาเมื่อวานนี้ how do we say that in English let's say so the correct version would be I went to the beach yesterday the correct version would be I went to the beach yesterday if really in that situation you just said to a foreigner I go to the beach yesterday do you think they could still understand you I would say 90% could still understand you they could guess right even though the tense is wrong you should have used the past tense but still they could guess the meaning so is it necessarily is it always necessary that you need to get every tenses in terms of communication right not necessarily but are they important they are yeah so the ways for me to really learn about tenses and use it in real life is to recognize the pattern for example if I'm going to talk about my experience I have been to Japan then I know that talking about my experience I use have been to somewhere and then I copy from the situation that I hear it the input and then I use it in similar context or situation okay I want to talk about me experiencing going to Japan I have been to Japan I might have heard from the movies I've been to New York twice so I want to say I have been to Tokyo twice มันคือการก๊อปแล้ววางรู้ว่ารูปแบบประมาณนี้ format ประมาณนี้ใช้ในสถานการณ์นี้แต่ถ้าเกิดเราเอาโครงขึ้น subject บวก have has บวก verb ช่องที่3 maybe it's harder to use in real life does it make sense yeah I hope it helps how come the subtitles comes before you speaking really how did they know Kun Klausman said, hi, I really enjoy with your English class. Talent, girl, and powerful. Wow, thank you. So you said seriously about, are you introvert? Yes, I am introverted, tested by myself. And people in my life, my team would know this. My family would know this very well. I can do this because it's what I do every single day. It's my work. But usually I like spending time alone. I feel recharged spending time alone with some close friends. And yeah, I can do it. I could do it, but not too good at small talk. But I could do it. Yeah. So I always say that communication, speaking, especially public speaking, is actually a learned skill. Yeah. Even though your personality might not exactly be the one wanting to talk all the time, but you can always learn to be good or at least have the ability to do that. So yes, I was serious. Okay. One last. Thank you. I love listening to your English accent. Thank you. Okay, how to pronounce TH sound. Actually, I think we have a video on that. Or not. I think we have a video on that. But TH sound have two sounds. ลมขึ้น there's โอ้ยไปกันใหญ่ the TH sound has the voice and voiceless voice and unvoiced sounds. Yeah. So you will notice that thank you, and that ที่บางทีมันก็เหมือนตอเต่าหรือทอทงเนาะแล้วบางทีมันก็เหมือนดอเด็ก
that this and that 1 minute this and that there this มันเหมือนดอเด็กแต่มันไม่ใช่ดอเด็กมันเหมือนทอทงแต่มันไม่ใช่ทอทง so this is how you pronounce th there's two different sounds the one with theเส้นเสียงthere's a vibration here you use your vocal cord somehow so you put the tongue in between the the upper teeth or lower teeth ฟันบนฟันล่างแล้วก็ไว้ตรงนี้ถ้าเป็นแบบ unvoiced คือไม่ใช้เส้นเสียงมันจะออกแค่ลมเอาลิ้นวางระหว่างนี้แล้วก็แล้วหน้าตาเราตอนนี้เราจะหลบมาก something like this นะมันจะไม่สั่นเส้นเสียงกับอีกอันนึงคือใช้เส้นเสียงเหมือนกันเลยค่ะ same mouth position the tongue between but then you use the vocal cords like this so let's try thank you ออกแค่ลม thank you that's the unvoiced อันนี้คือไม่ใช้เส้นเสียง thank you 3 thought think อันเนี้ยคือไม่ใช้เส้นเสียงอีกแบบนึงคือแบบ voice คือใช้เส้นเสียงอันเนี้ยไม่เท่ากับดอเด็กนะคะแต่ว่ามันจะออก this วางลิ้นเหมือนกันเลยนะแต่ใช้เส้นเสียง this that they something like that sounds good ooh interesting do you have a night routine to relax before you go to sleep these days not too much but okay yes I do kind of I call it YouTube University so before I go to bed I usually take my makeup off clean my face before I take a shower so I usually take a shower right before bed that's really detailed and I usually just try to watch something on YouTube and I like to watch something that I feel like I'm learning something new time management productivity self-development or new topics that I want to learn about or maybe watch something fun but these days I don't really watch any series or movies and after that I take a shower and after that these days I just got back to journaling again so I write gratitude journal I feel like it makes me a little maybe 1 to 2% happier so I write today I'm grateful for cringe but yeah it works for me today I'm grateful for delicious lunch good talk with my mom or like having fun with the team or something like that so that's what I did sometimes before when I'm not too busy when my schedule is not too hectic I also read before bed I don't have the book right now but I'm currently reading Good to Great amazing book and I'm probably gonna keep reading it but these days I'm super packed with work so not too much reading either I hope that answered your question and meditation right before bed I do meditate I'm so sorry but we are running out of time but anyway we are going to have a Q&A every month นะคะเรามี Q&A ทุกเดือนนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากที่จะมาใช้ภาษาอังกฤษพูดคุยกันแบบนี้ก็สามารถได้เลยนะคะ To answer one last question คุณพงธรถามว่าdo you teach in class too do you teach only online classes right now we teach online courses and also some classes so let me show you if you want to learn with us สำหรับใครที่อยากมาเรียนออนไลน์กับเรานะคะตอนนี้หลักๆก็จะสอนเป็นออนไลน์เนาะก็จะมีเป็นคอร์สออนไลน์เหตุผลที่มันจะต้องเป็นคอร์สออนไลน์เพราะว่าการที่ทุกคนสามารถที่จะมีคอนเทนต์เป็นของตัวเองแล้วกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ทบทวนเมื่อเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดเนี่ยมันทำให้เราสามารถกำหนดเพจของการเรียนของตัวเองได้นะคะ so you don't have to like Kukana let's go slow Kukana you're speaking to like something like that you can take it easy right you can take it easy maybe 10 minutes a day
one video a day 30 minutes a day you can do it at your pace and this is what personalized learning is about นะคะคือเราเป็นคนกำหนดเองได้ทำไมต้องเป็นคอร์สออนไลน์เพราะว่าเราเป็นคนกำหนดเองได้ว่าวันนี้เราจะเรียนมากหรือน้อยวันนี้เรามีเวลามากเราน้อยเราจัดเวลาเรียนได้เองเลยแล้วมันไม่มีจำกัดเวลาเราจะดูซ้ำกี่รอบจะให้คณะพูดซ้ำกี่รอบก็ได้เพราะมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนด้วยกันกับเราก็จะมีคอร์สตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยนะพูดฝรั่งได้ดังเสกจะเหมาะกับคนที่ปูพื้นฐานเลยเริ่มต้นเริ่มแรกเลยนะคะทุกอย่างที่ต้องรู้เพื่อเราสามารถพูดได้อย่างมั่นใจสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะคะเรื่องอะไรบ้างตั้งแต่เรื่องของการสร้างความมั่นใจเรื่องของการออกเสียงพื้นฐานเรื่องของประโยคสนทนาประโยคเอาตัวรอดต่างๆอะไรที่จะช่วยให้เราฝึกในชีวิตประจำวันได้ดีมากยิ่งขึ้น conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%อันนี้จะเน้นเป็นเรื่องของการโต้ตอบนะคะโต้ตอบให้มันมั่นใจเป็นธรรมชาติแล้วมันดูลื่นไหลอ่ะมันดูแบบพูดแล้วมันดูเป็นน่ะมากยิ่งขึ้นนะคะที่มันไม่ได้ดูแบบโหออกมาจากหนังสือเลยจะรู้เลยว่าท่องมาแต่ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นสำหรับการสนทนาในชีวิตจริงนะคะ pronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเป๊ะเวอร์อันนี้จะเน้นลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของการออกเสียงให้มันเป๊ะขึ้นพูดแล้วมันดูเพราะขึ้นนะดูเป็นมากขึ้นนะคะแล้วก็เราใช้แล้วเราก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะปรับอันนี้นิดนึงอันนี้เน้นเสียงขึ้นอันนี้เสียงลงอันนี้วางลิ้นแบบนี้ทำปากแบบนี้นะคะแล้วก็จะทำให้เราสามารถพูดได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำอันนี้จะเน้นวิธีการฝึกนะคะให้เข้ากับสมองมากยิ่งขึ้นทำยังไงให้จำได้ใช้เป็นแล้วพูดคล่องมากยิ่งขึ้นต้องเรียนยังไงทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ English for Career Development อันนี้จะเน้นเป็น Intermediate และเป็นอีกเลเวลหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคนที่สื่อสารทั่วไปได้แล้วแต่อยากที่จะทำให้มันโปรมากยิ่งขึ้นสำหรับการทำงานตั้งแต่ Job Interview Email Writing Business Meeting Negotiation Conversation at Work ครอบคลุมนะคะทุกเรื่อง Speak readily นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ presentation and public speaking โดยเฉพาะใครที่ต้องpresent หรือพูดเป็นภาษาอังกฤษกับคนเยอะๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับลูกค้ากับพาร์ทเนอร์อะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกว่ามันแบบยังไม่โปรแล้วต้องการอัปเกรดความโปรมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะเหมาะเลยนะคะแล้วก็ think ไม่ใช่ think แล้วเว้ย teach English is cool teach English is cool จะเหมาะกับคนที่ต้องการมีทักษะภาษาอังกฤษอยู่แล้วแต่อยากที่จะทำให้มันเป็น side job side project side hustle นะคะหารายได้จากทักษะภาษาที่เรามีเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างที่เราจะใช้ทักษะภาษาของเราแล้วก็เปลี่ยนต่อยอดให้เราสามารถที่จะสอนได้นะคะสอนออนไลน์ได้นะเราก็มีรวม curriculum ตรงนี้ไว้ให้นะคะทีนี้สำหรับใครที่สมัครเรียนกับเราออนไลน์ตอนนี้นะคะเตือนกันนิดนึงเผื่อว่าเตือนกัน reminder สำหรับใครที่จะสมัครเรียนแล้วก็สมัครเรียนเป็นคอร์สแรกอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ส่วนลด300 บาทกันนะคะสามารถใช้ได้เลยก็คือถ้าทุกคนไปที่ www.frangandmore.com นะคะที่เว็บไซต์ของเราเนาะไปที่เว็บไซต์เสร็จแล้วสมัครสมาชิกปุ๊บเนี่ยมันจะมีอีเมลเด้งเข้าไปนะคะเด้งเข้าไปที่อีเมล inbox ของเรานะคะแล้วมันจะมีโค้ดส่วนลด ABC 1 2 3อะไรก็แล้วมันแบบมันแย่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไปก๊อปโค้ดนั้นมาเสร็จแล้วพอตอนที่เราสั่งซื้อคอร์สนะคะมันจะมีช่องให้ใส่คูปองก็ก๊อปอันนั้นแล้วไปใช้จะได้ส่วนลดทันที300 บาทเลยนะคะสำหรับทุกคอร์สแรกเนาะเป็น welcome gift นะคะเป็น welcome gift ให้กับทุกคนนะคะข่าวดีค่ะทุกคน good news สำหรับคนที่อยากที่จะฝึกพูดแต่ไม่รู้จะพูดกับใครรู้จะพูดกับใครถ้าใครที่อยากตั้งแต่ปูพื้นฐานนะรู้สึกว่าตัวเองกำลังแบบว่าอยากเริ่มมั่นใจตั้งแต่แรกเลยนะคะใครที่แบบแต่มันไม่รู้จะฝึกพูดกับใครแล้วอยากเน้นเรื่องของการพูดสื่อสารให้มั่นใจพูดได้พูดเป็นมากยิ่งขึ้นมีข่าวดีจะมาบอกค่ะคุณผู้ชมคะยังไม่ประกาศนะตอนนี้แต่ว่าแอบบอกไว้ก่อนนะคะก็คือเรากำลังจะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับคนที่เรียนนะคะสำหรับคนที่เรียนคู่กันเท่านั้นนะสำหรับใครที่ลงเรียนไปแล้วหรือกำลังจะลงเรียนคอร์สพื้นฐาน3คอร์สนี้พูดฝรั่งได้ดังเสก conversation หรือ pronunciation ลงคอร์สใดคอร์สหนึ่งเราจะมีกิจกรรมพิเศษที่ชื่อว่า online speaking session for beginner ค่ะคือเป็นกิจกรรมที่เราควบคู่โปรแกรมพิเศษสำหรับคนอยากฝึกพูดภาษาอังกฤษให้มั่นใจแล้วไม่ต้องท่องจำ
โดยที่เราจะมีเหมือนกับกิจกรรมนะคะวิดีโอคอลกับ facilitator ของเรานะคะแล้วเราเรียนเนื้อหามาใช่ไหมแต่มันต้องมีพื้นที่ในการฝึกใช้เพื่อเราสามารถใช้เป็นใช้คล่องมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะเราก็เลยจะจัดโปรแกรมพิเศษนี้แต่มันยังไม่ประกาศออกมาคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดซึ่งไม่ควรมีอะไรผิดพลาดจะประกาศให้จองเวลาพรุ่งนี้เพราะว่าอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องจองเวลาเพราะว่าเราจะมี facilitator 1 ท่านนะคะคือสาวสวยท่านนี้เลยนะคะ facilitator Cherry นั่นเองนะคะซึ่งใครที่ลงเรียนคอร์สพื้นฐานของเราแล้วเนี่ยนะคะสามารถที่จะจองเวลาเพื่อฝึกพูดคุยกับ facilitator ซึ่ง facilitator ไม่ใช่ครูผู้สอนนะเราเรียนจากในคอร์สออนไลน์ใช่ไหมคะแล้วเราก็มาฝึกพูดกับ facilitator เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับเพื่อนที่ชวนเราคุยแต่เขาจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วเขาก็จะจัดกิจกรรมเพื่อให้เราฝึกพูดออกมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะจะเป็นเซสชั่น1 ชั่วโมงครึ่งนะคะต่อสัปดาห์หรือว่าอาจจะเป็น2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้นะคะอันนี้จะมีให้จองเวลาเนาะซึ่งเรารับจำนวนจำกัดเพราะว่า facilitator ตอนนี้มี1 ท่านท้วนนะคะเพราะฉะนั้นรองรับได้มากสุดเท่านี้จริงๆนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมี request มาล้นหลามเราอาจจะเปิดเพิ่มนะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่จะประกาศมาอีกทีวันพรุ่งนี้ใครที่สนใจ speaking session นะคะพิมพ์อะไรดีพิมพ์สนใจมาแล้วกันพิมพ์สนใจนะคะพิมพ์ speaking ดีกว่าพิมพ์ speaking เดี๋ยวงงหลายอันพิมพ์ speaking มาใน comment หรือเข้าไปที่ inbox ถ้าชัวร์กว่านะเข้าไปที่ inbox ของฝรั่งอังมออาจจะเป็น line แอดก็ได้นะคะ line official line อะไรแล้วนะแอดฝรั่งอังมอนะคะหรือถ้าดูอยู่ผ่าน Facebook ก็สามารถไปที่ inbox ของ Facebook ได้เลยนะคะแล้วก็บอกแอดมินไว้นะคะว่าสนใจ speaking session for beginner นะคะแล้วเดี๋ยวพอมันประกาศปุ๊บซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าสล็อตเวลาเราจะรับได้เอียดที่สุดแค่ไหนนะคะแต่ว่ามันจะเป็นรับจำนวนจำกัดเนาะเพราะฉะนั้นเพราะว่า facilitator เรามี1 ท่านท้วนนะคะตอนนี้นะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็อาจจะแจ้งมาใน inbox ได้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวจะขอให้แจ้งเตือนตอนที่ประกาศคิดว่าพรุ่งนี้เราจะประกาศให้จองเวลานะคะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาลงชื่อไว้ก่อนได้แล้วเดี๋ยวพอเราแจ้งเตือนปุ๊บก็ค่อยลงเวลานะคะก็กรอกใบสมัครแล้วก็ลงเวลาว่าอันนี้คือเวลาที่เราสะดวกซึ่งเดี๋ยวเราจะมี time slot ไว้ให้ว่าสะดวกเวลาไหนยังไงได้บ้างนะคะที่จะสามารถที่จะจัดกิจกรรมร่วมกับfacilitator ได้นะคะโอเค sounds good all good ประมาณนี้นะคะโอเคแล้วก็สำหรับคอร์สออนไลน์นะคะไม่ได้มีคอร์สที่เหมาะกับทุกๆคนไม่มีคอร์สใดคอร์สหนึ่งที่เหมาะกับทุกคนเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าไปลองเรียนดูเนาะเพื่อดูว่าคอร์สไหนที่เนื้อหาแล้วก็เป้าหมายแบบไหนที่มันเหมาะกับความต้องการของเรานะคะสามารถไปได้ที่ www.frangangmo.com ทุกๆคอร์สเนี่ยมันจะมีบทเรียนให้ทดลองเรียนนะคะประมาณ 4-5 บทเรียนเพราะฉะนั้นกดเข้าไปที่ www.frangangmo.com เลือกที่คอร์สน่าสนใจแล้วก็ลองเรียนฟรีไปก่อนนะคะลองเรียนฟรีไปก่อนว่าแบบนี้ไหมที่เราชอบนะคะแล้วก็สำหรับใครที่เป็นนักเรียนที่โรงเรียนคอร์สเนี่ย beginner นะคะก็จะสามารถสมัครออนไลน์ speaking session ได้นะคะโอเค sounds good พูดเองโอเค alright thank you so much for today ladies and gentlemen alright okay speaking เดี๋ยวสามารถหรือไม่งั้นทัก inbox เข้ามาเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวแอดมินก็จะได้ส่งรายละเอียดให้ทันทีที่เปิดให้จองเวลาเนาะalright if you like this episode of English Chitchat please leave a like share this with your friends so all of us can practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English if you would like to follow us on other social media channels we have Facebook, YouTube, Instagram, Line Today, Line Official, TikTok. That's it, I think. All right. Thank you so much for today. It's again wonderful to see you. I always enjoy every Monday session with you all. So thank you so much for joining us. I hope you gain something useful out of this session. Yeah.And that's it for English Chit-Chat today. See you around almost every single day. Please stay tuned for good news, good programs, and hopefully good, interesting projects coming up from ฝรั่งอังมอนะคะ Thank you so much. Have a good night. Bye bye ค่ะ Night night.